Ond os ydych chi, a chroeso cynnes yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Just un cyhoeddiad bach, rhwng newid bach yn yr oedfa heno. Mae'n y cyfieithu ar y pryd ar gael dyn ni erbyn hyn, a'r bwriad yw fod hynny ar gael o hyn allan yn ein oedfawn bore a nos ni. Bosib iawn bydd yna broblemau technegol fan hyn fan draw, ond dyna'r bwriad. Felly, jyst i chi fod yn ymwybodol o hynny wrth i chi fod ac wrth i chi wahodd a sôn wrth eraill, mae'r adnodd yna gobeithio mynd i fod ar gael dyn ni o hyn allan. Wel, gyda chi ni weddio, gyda chi ni gyflwyno'r amser yma nawr i'r arglwydd. O, Dduw ein tad, thad ein harglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch, mae ti yw yr unig gwir a bywiol Dduw, ti yw y brenin, y bydysawd, ti yw'r un sydd yn goruwch lywodraethu dros y cwbl. Ac i ti, yn unig, mae'n mawl neu yn ddyledus. Ac arglwydd, mae hynny'n wir am bob un, o bob llwyth a iaith. A arglwydd, ni'n diolch i ti am yr darlun, yr addewid hyfryd yna sydd yn ni un dydd. A bydd yna bobl, bob cenedl, pob llwyth a iaith yn dod ynghyd i dyfoli di. Ac arglwydd, ni'n diolch am hyn. Ac ni'n diolch nawr bod ni, yn ein iaith ni, ond hefyd efo cyfieithu ar gael yn gallu dod ac yn gallu dy geisio di. Ac arglwydd, yr un yw yn gweddi ni nawr a bore yma, sef helpa ni. Arglwydd, rydyn ni dy angen di i ddod ac i ddatguddio dy hun i ni. Rydyn ni dy angen di i siarad â ni ac i roi nerth i ni. Arglwydd, heb hynny, yna fydd yr hyn rydyn ni'n wneud, yr hyn ni'n darllen ac yn canu ac yn clywed yn dy air, fydd y pethau yma yn gwneud dim lles i ni o gwbl. A gweud y gwir, bydd nhw yn ein caledu ni ymhellach heblaw dy fod ti yn gweithio yno ni. Helpa ni nawr i dy geisio di mewn ysbryd a gwirionedd. Dad, bydd yn agos ato ni yn y munudau nesaf yma. Amen bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Yn emyn gyntaf ni, heno rhyw 520 yn y llyfr yma na, a sgwn i faint ohono ni. Nath feddwl hyn i'n hunan ar ein ffordd i'r oedfa. Y rhyfedd na buason nawr yn y fflamau wedi cael fy nhorri lawr am fy meia. Dyna yw ein heiddiant ni, fel pobl sydd wedi gwrthryfel yn erbyn di. A mae'n rhyfedd mewn ffordd bod ni yma o gwbl. Ac gan fy mod i heddiw'n fyw, mi rof deyrnged o glod a mawl i'm harglwydd Dduw am fy arbed. I'r rhyfedd yw i Dduw erioed edrych arnaf. Mawr fy rhwymau i roi clod i'r goruchaf. Os cael nwyn i ben fy nhaith yn ddehangol, moli Iesu fydd fy ngwaith yn dragwyddo. Ond nawr ni sefyll i roi y clod sy'n ddyledus i'n Duw ni gyda'n gilydd.
Wel, ni'n dechrau bore yma ar gyfres newydd o bregethau, ac mae'r un peth yn wir heno. Ni'n mynd i ddechrau am ychydig o wythnosau edrych yn llyfr galarnad. Gyda'n gilydd, llyfr galarnad. Os ych chi gael trafferth dod o hyd iddo fe, mae yn yr Hen Testament, ymlaen o'r salmau, a chi'n cyrraedd rai o'r proffwydi mawr fel Eseia a Jeremia, ac yna mae di cuddio mewn ffordd rhwng Jeremia ac Ezekiel, yr proffwydi mawr, y llyfrau mawr yna yn yr Hen Testament. A ni ddim yn gwybod hyn, ond y traddodiad sydd wedi bod yn yr eglwys ers amser yr Hen Testament oedd mae Jeremia nath ysgrifennu y llyfr yma. Dwi ddim yn gweud hynny, ni ddim yn gwybod hynny, ond dyna pam mae'n cael ei roi fan hyn yn dilyn proffwydoliaeth Jeremia, oherwydd mae llawer yn credu mae Jeremia ei hun ysgrifennodd y galarnad. Ac os nag ych chi erioed wedi darllen, wedi troi at y llyfr yma o'r blaen, beth yw hi yw, fel mae'r enw'n cyfleu, galarnad. Mae'r gan, neu'n gyfres o benillion o farddoniaeth sydd yn galaru. Felly bod hwnna'n sarni'n od. Ond galaru yn y cyd-destun yma dros gwymp Jerusalem. Rhywbeth ddigwyddodd wrth gwrs yng nghyfnod y proffwyd Jeremia. Oedd Duw wedi bod yn rybuddio'r bobl ers canrifoedd, ond nhw wedi gwrthod ymateb i'r rhybuddion gan y proffwydi, di parhau yn ei pechod, ac yn y diwedd nath Jerusalem syrthio i'r Babyloniaid, ac oedd y dioddefaint a'r hyn ddigwyddodd yn ofnadwy. A felly mae dynnu'r llyfr yma nawr yn ymateb ac yn galaru dros yr hyn oedd wedi digwydd. Felly ni'n mynd i edrych hyn yma ar y benod gyntaf, a dyna byddwn ni'n gwneud, os Duw a'i mynd yn yr wythnosau nesaf, jyst cymryd un penod ac un cerdd ar y tro. Dyma ein Duw ni. Mor unig yw'r ddinas a fi'n llawn o bobl. A mae'r un a fi'n fawr ymysg y cenhedloedd yn awr fel gweddw. A'r un a fi'n dywysoges y taleithiau dan lafur gorfod. Mae'n wylo'n chwerw yn y nos, a dagrau ar ei gryddiau. Nid oes ganddi neb i'w chysuro o blith ei holl gariadon. Mae ei chyfeillion i gyd wedi brydychu ac wedi troi'n elynion iddi. Aeth Jiwda i geithglyd mewn trallod ac mewn gorthrwm mawr. Mae'n byw ymysg y cenhedloedd ond heb gael lle i orffwys. Mae ei holl erludwyr wedi ei goddiweddyd yng nghanol ei gofidiau. Mae ffyrdd Sion mewn galar am nad oes neb yn dod i'r gwyliau. Mae ei holl byrth yn anghyfanedd a'i hoffeiriaid yn gryddfa. Mae ei merched ifanc yn drallodus a hithau mewn chwerwder. Daeth ei gwrthwynebwyr yn feistri arni a llwyddodd ei gelynion oherwydd mae'r arglwydd wedi dwy'n trallod arni o achos amlder ei throseddau.
Mae ei phlant wedi mynd ymaith yn geithion o flaen y gelyn. Diflannodd y cyfan o'i hanrydedd oddi wrth ferch Sion. Mae ei thywysogion fel ewigod sy'n methu cael porfa. Maent wedi ffoi heb nerth o flaen yr erludwyr. Yn ni ei thrallod a'i chynnu, a mae Jerusalem yn cofio'r holl drysorau oedd ganddi yn y dyddiau gynt. Pan syrthiodd ei phobl i ddwylo'r gwrthwynebwyr, heb neb i'w chynorthwyo, edrychodd ei gwrthwynebwyr arni a chwerthu o achos ei dinistr. Pechodd Jerusalem yn erchyll. Am hynny, fe aeth yn ffieidro. Mae pawb oedd yn ei pharchu yn ei dirmygu, a byddent weld ei noethni. Mae hethau'n gryddfan ac yn troi draw. Roedd ei haflendid yn nodreu dillad, nid ystyriodd ei thynged. Roedd ei chwymp yn arswydus ac nid oedd neb i'w chysuro. Edrych o arglwydd ar fy nhrallod, oherwydd mae'r gelyn wedi gorchfygu. Estynnodd y gelyn ei law i gymryd ei holl drysorau. Yn wir, gwelodd hi y cenhedloedd yn dod i'w chysygr. Rai roedd y tŷ wedi ei gwahardd yn dod i mewn i'th gynulliad. Roedd ei phobl i gyd yn gryddfan wrth iddynt chwilio am fara. Roeddent yn cyfnewid eu trysorau am fwyd i'w cynnal eu hunain. Edrych o arglwydd ac wyl, oherwydd eithym yn ddirmyg. Ond nid yw hyn o bwys i chwi sy'n mynd heibio? Edrychwch a gwelwch, a oes gofid fel y gofid a osodwyd yn drwm arnaf, ac a ddygodd yr arglwydd arnaf yn nidd ei lyd angerddol. Anfonodd dan o'r uchelder, a threiddiodd i'm hesgyrn. Gosododd rwyd i'm traed am troi'n ôl. Gwnaeth fi yn ddiffaith ac yn gystuddiol trwy'r dydd. Clymwyd fy nrhoseddau amdanaf. Plethwyd hwy a'i law ei hun, gosododd ei iau ar fy ngwddf ac ysigodd fy nerth. Rhoddodd yr arglwydd fi yng ngafael rhai, na allaf godi yn ei herbyn. Diastyrodd yr arglwydd yr holl ryfelwyr oedd yno. Galwodd ar fyddin i ddod yn ferbyn i ddyfetha fy ngwir ifanc. Fel y sethrir grawnwyn, y sathrodd yr arglwydd y forwyd merch Jiwda. O achos hyn, rwyf yn wylo, a mae fy llygad yn llifo gan fagrau. Oherwydd pellaodd yr un sy'n fy nghysuro ac yn fy nghynnal. Mae fy mhlant wedi ei hanreithio am fod y gelyn wedi gorchfygu. Estynnodd Sion ei dwylo, ond nid oedd neb i'w chysuro. Gorchmynnodd yr arglwydd i'r gelynion am gylchynu Jacob o bob cyfeiriad. Roedd Jerusalem wedi mynd yn ffieidra yn ei misg. Mae'r arglwydd yn gyfiawn, ond gwrthryfelais yn erbyn ei air. Gwrandewch yn awr yr holl bobloedd ac edrychwch ar fy noler. Aeth fy merched am dynion ifanc i geithglyd. Gelwais ar fy nghariadon, ond maent hwy wedi fy mradychu. Trengodd fy ffeiriaid am henuriaid yn y ddinas, wrth chwilio am fwyd i'w cynnal ei hunain. Edrych o arglwydd, oherwydd mae'n gyfyng arnaf. Mae fy ymysgarwydd mewn poen am calon wedi cyffroi oherwydd yr wyf wedi gwrthryfela i'r eithaf.
O'r tu allan mae'r cleddyf wedi gwneud rhai yn ymddifad. Yn y tŷ, nid oes dim ond marwolaeth. Gwrandewch pan wyf yn gryddfan heb neb i'n cysuro. Clywodd fy holl elynion am fy nrychineb a llawenhau am i ti'n wneud hyn. Ond byddi di yn dwy'n arnynt y dydd a benodaist, a byddant hwythau fel fynnau. Gad yw holl drygion ni ddod i'r sylw a dw gosb arnynt, fel y cosbais fi am fy holl droseddau. Oherwydd mae fy ngryddfannau yn aml, yn calon, yn gystuddio. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Mynd i ganu nawr rhif 525 yn y llyfr yma a'r emyn yma'n adlewyrchu rhywbeth ond ydy o'r un ysbryd ni'n gweld yn y galarnad wrth flaen o Dduw rwy'n dyfod gan sefyll o hirbyll. Bechadur yw fenw, ni fedda fenw gwyll. Trigaredd wy'n ei cheisio a'i cheisio eto'r naf, trigaredd i mi dyro. Rwy'n marw onis carf. Ac ymlaen. Nawn ni sefyll i ganu dyn gilydd. Yna ni weddio eto, yna ni droi at yr arglwydd. O, arglwydd i ni yn diolch i ti am yr rhan yma o dair di. I ni wedi ddarllen ac yn troi'n sylw ni ati heno ni'n
cyffesu arglwydd falle i lawer ohoni, falle i bob un ohono ni. Mae nid dyma'r llyfr i ni fwyaf cyfarwydd â hi. Ac falle wrth i ni ddechrau arni a darllen y geiriau yma bod ni ddim cweit yn siŵr beth yw pwrpas y pethau hyn. Pam i bod nhw wedi eu cofnodi. Dad, ni'n tybio bydde llawer o bobl yn meddwl bod ni'n ddigon ryfedd, bod ni'n ddigon od yn dod ynghyd fel hyn ar Brynawn Sul i feddwl am ddinistr Jerusalem ac i feddwl am dioddefaint ac i feddwl am yr holl ganlyniadau hynny i bechod sydd i'w gweld yn y byd. Ac eto, da ni'n gwybod mae dyna yw yr hyn sy'n cael ei amlygu fan hyn. Mae mor amlwg, mor eglur i ni. Fod pechod yn beth ofnadwy. Fod pechod mor ddinistriol. Fod pechod yn arwain at ddioddefaint a barn, a marwolaeth, a dinistr, ac arglwydd. I ni yn gwybod felly bod angen i ni i wynebu hynny. I ni methu osgoi hyn. Dyna bydde ni falle'n dymuno gwneud. Dyna bydde yn rhwydd i ni wneud. Dyma mae'n cymdeithas ni yn ei wneud. I llenwi'n bywydau ni, a'n meddyliau ni, gyda phob math o bethau mwyn diddanu ac mwyn denu'n sylw ni, a'n cadw ni rhag wynebu y cwestiynau mawr yma. Rhag wynebu y dioddefaint sydd o'n cwmpas ni. Rhag wynebu reality ein pechod ni. O arglwydd. Ni'n diolch i ti felly, yn gyntaf am gael bod yma. Ni'n diolch bod ti'n rhoi rhyw awydd yno ni, neu rhyw reidrwydd arno ni i fod yma, ac i glywed yr hyn sydd gen ti i'w ddweud ar y pwnc yma. Ac arglwydd, fel o'n i'n gweddio bore yma, ni'n gofyn arna ti i'n helpu ni i ymdrechu, i frwydro, i ymroi, i wrando ar beth sydd gen ti i'w ddweud. Ac i ymateb mewn ffordd sy'n dy blesio di. Arglwydd, ni'n gwybod bod dy air di yn cyhoeddi neges wahanol iawn i ddim yr byd yn ei ddweud. A ni'n gwybod bod yr efengil a phob rhan o'r efengil yn mynd yn groes i beth mae falle'n natur pechadurus ni yn ei ddweud, a be mae'r diafol yn sibr yn ein clustia, be mae'r ffrindiau ni a'n cydweithwyr ni gyd yn credu. O arglwydd, ni'n gwybod mae un llais sydd angen i ni o rando arni. Un llais awdurdodol sydd, sef dy lais di dy hun. A felly ni'n gofyn, a ni'n helpu ni i ddod ac i ymostwng o dan dy air di, i ddod ac i rando ac i dderbyn yr hyn sydd gen ti i'w ddweud wrthon ni. Fel bod ni, yn ymateb yn gywir, a fel bod gen ni rhywbeth i'w rannu a'i roi i'r bobl o'n cwmpas ni. O dad, ni'n diolch i ti am dy waith di yn ein gwlad ni. Ti'n cael atgoffa heddi bod wrth i Rodri fynd i gyffyrddin bore yma, bod gen ti dy bobl di, bod gen ti dy dystion di, ar wasgar yn ein gwlad, ac o arglwydd i ni'n edrych yn ddigon gwam ac yn ddigon aneffeithiol mewn gymaint o ffyrdd. Ac eto dad, ni'n ymddiried yn o ti. Ni'n gwybod o fod ti yn gallu adfer llwyddiant i dy bobl di.
i ti yn abl i draws newid sefyllfa. O Arglwydd, diolch i ti am hyn. Diolch am dy nerth di. Ac o Arglwydd, ni'n gofyn nawr am brofiad dyfnach o dy nerth di, os gweli di fod yn dda. Da'n helpa ni nawr. Bydd gyda ni, siarad â ni. A mynd bod ni'n gofyn yn enw yr Arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Mynd i ganu o'r atodiad nesaf. Rhaid 44. Digon tebyg o ran thema eto i'r hyn ni wedi ganu. Pa fodd y meiddiaf nesu a phethau'n dduw mor lan. Dy enw'n sancteiddrwydd, dy natur ysol dan, sut galla fentro'n agos at un a'i byrdeb sydd miloedd gwaith ddisgleiriach na heilwen ganol dydd. Ac yma, nawn ni sefyll i ganu. A mi'n siŵr bod e'n wir i ddweud fod llyfr galarnad yn un sy'n aml yn cael ei esgyluso gennym ni. Mae'n gymarol fach i ddechrau, felly mae'n rhwydd i anghofio amdani. Mae'n cuddio'n ynddydi rhwng yr proffwydi mawr yma. Mae'n lyfr hefyd sydd yn gymharol gyfyng. Hynny yw'r thema fawr ynddi yw sôn am ddinistr dinas sydd falle i lawer ohoni'n teimlo fel rhywbeth bell i ffwrdd, bell yn ôl, ddim yn arbennig o berthnasol i ni. Ac wrth gwrs mae hefyd yn lyfr sydd yn gymharol anodd i'w darllen oherwydd yr ing, a'r boen
sy'n cael ei fynegu yno. Hynny yw, mae darllen 5 pennod a 5 cerdd o alaru, mae'n gallu bod yn anodd. Ond mae yn lyfr arbennig o werthfawr. A fi'n credu fod hynny'n arbennig o wir i bobl fel ni, pobl sydd mewn gwahanol ffyrdd, wedi bod trwy gyfnod digon rhyfedd a ddigon poenus dros y blwyddyn a hanner diwetha. Nad yw'n dioddefaid ni falle ddim yn cymharu gyda hyn, ond i ni gyd wedi bod trwy adeg anodd. Ac wrth gwrs, ar hyn o bryd, gymaint ag erioed, i ni'n troi mlaen y newyddion, a dydd ar ôl dydd, i ni just yn clywed am y trychinebau yma. Y straeon tor calonus yma. A dyna lle mae yna help i'w gael mewn llyfr fel Galarnat. Jyst ni'n trio crynhoi natur y llyfr yma i chi. Fi'n credu'r ffordd byddwn ni'n rhoi yw hyn. Mae e'n ymateb cignoeth, meddylgar i drychineb. Be fi'n golygu wrth hynny? Ymateb cignoeth, amrwd, ond meddylgar i drychineb. Wel, beth sydd yn ei wedi sôn yn barod yn y llyfr yma yw mae yna 5 o gerddi, barddoniaeth sydd wedi cael ei llunio. A mae'r 5 pennod yma, 5 cerdd yma, maen nhw'n mynegu profiad. Profiad yr unigolyn, ond hefyd profiad y bobl yma. Profiad ofnadwy, profiad poenus, profiad o ddioddefaint a dinistr. Ond mae'r profiadau hynny wedi cael ei mynegu i ni ar ffurf barddoniaeth. Ac yn wir, mae 4 o'r 5, y 4 cyntaf, yn dilyn patrwm. Maen nhw'n farddoniaeth acrostig. Hynny yw, mae llinell gyntaf neu cymal cyntaf pob adran yn dechrau gyda llythrennau y wyddor Hebraeg. Mae hynny'n drawiadol yn dydy. Hynny yw, gallwn ni bron a bod ddweud yn Galarnat, beth sydd dyn ni yw yr A to Z o alaru. Mae'n gignoeth, mae'n amrwd, mae'n boen, mae'n siom, mae'n gofyn, mae'n galar. Ni'n gallu uniaethu gyda hynny yn dyn ni. Ac eto ar yr un pryd, mae'n feddylgar. Mae wedi oedi, mae'r awdur wedi pwyllo. Mae wedi adlewyrchu. Dwi ddim jyst yn gweiddi allan yn ddifeddwl, na, mae wedi gosod trefn a pwrpas a bwriad i'r ffordd mae'n mynegu i brofiad. Mae chydig bach, os allai jyst trio rhoi darlun i chi ddychmygu'r hyn fi'n golygu. Dychmygwch riant yn colli plentyn mewn damwain. A maen nhw'n gweld y ddamwain yn digwydd. Beth yw'r ymateb? Wel, maen nhw'n gweiddi allan yn dyn nhw. Mae'r ymateb greddfol yna o boen. Ond yna misoedd, neu blwyddyn, neu blynyddoedd yn ddiweddarach, falle bod y riant yna yn cofnodi'r peth. Yn gosod e lawr. Beth oedd e fel? Siwr brofiad oedd e. Nawr, mae'r un boen, mae'r un galar, ac eto mae wedi cael ei osod mewn trefn. Maen nhw wedi gallu prosesu y trauma. Maen nhw wedi bod trwyddi. Ond mewn llawer o ffyrdd, mae'n cymdeithas ni wedi bod trwy profiad digon traumatic. A mae'n un sicr wedi bod yn wir am fannau eraill o'r byd, yn wir, mae wedi bod yn llawer gwaith mewn mannau eraill o'r byd. A mae yna deg fi'n siŵr yn ystod y flwyddyn a hanner diwetha beth bynnag yn union i ni wedi gwynebu a mynd trwy, lle ni wedi galw allan. Oedd hynny'n iawn ar y pryd.
Ond wrth i ni nawr, gobeithio, dechrau dod allan o hyn, mae yna le nawr i ni i brosesu, i ymateb, i edrych yn ôl ac eisiau gosod trefn ar ein meddyliau ni. Nawr, wrth gwrs, mae'n rhaid i fi weid, mae'r llyfr yma, mae'n delio gyda digwyddiad penodol iawn, mae'n delio efo cyd-destun penodol iawn, a felly wrth i ni fynd trwy'r llyfr a meddwl am beth i ni'n gallu dysgu am galad, beth ni'n gallu dysgu am delio gyda trauma a poen a dioddefaint, bydd eisiau ar adegau ni fod yn ofalus yn y ffordd ni'n cymhwyso. A rhywbeth arall i gadw mewn meddwl yn gyffredinol, does yna ddim rhyw ddatblygiad mawr yn y cerddi yma, a felly mewn un ystyr gallwn ni wneud yr un math o bwyntiau bob wythnos. A felly be fi eisiau wneud, y ffordd fi eisiau ni fynd trwy'r llyfr yma, yw i gymryd un pennod, un cerdd ar y tro fel petai, a tynnu allan just un syniad, un gwirionedd. Ac fel fi wedi gweud, gallwn ni, siwr o fod, wneud yr un 5 pwynt o bob pennod, ond ni jyst yn mynd i ffocysu ar un syniad bob tro. A fi eisiau gweud hyn o'r dechrau, bydd angen y 5. Okay? So, peidiwch rithro lan i fi ar ddiwedd yr Oedfa a dweud, well, hold on, ti wedi gweud hyn, ond beth am hyn? Bydd angen y darlun cyflawn arno ni. Does dim un o'r pethau mae'n mynd i fod yn ddigon ynddyn nhw i hunan. Felly, be i fi eisiau ni wneud i ddechrau? Lle ni'n mynd i ffocysu yn y bennod gyntaf yma? Wel, os ydrychwch chi ar adnod 5, neu ran o adnod 5, yn credu mae'n crynhoi falle'r prif syniad sydd yn y bennod yma. Mae'n dweud hyn. Mae'r arglwydd wedi dwyn trallod arni o achos amlder ei throseddau. Na fe, os chi eisiau crynodeb o'r peth cyntaf, wirionedd cyntaf ni angen i dderbyn fan hyn. Mae'r arglwydd wedi dwyn trallod arni o achos amlder ei throseddau. Neu os allai roi yn fy ngeiriau fy hun, mae dioddefaint yn ganlyniad i bechod. Na'r un pwynt sydd â fi heno, okay? Dyma'r peth i fi eisiau ni gymryd o'r bennod gyntaf yma a'i chofio wrth i ni fynd ymlaen. Os i ni eisiau cael persbectif cywir ar fywyd, os i ni eisiau cael persbectif cywir ar ddioddefaint, ar y pethau ni'n mynd trwyddyn nhw, ar trauma, mae'n rhaid i ni gofio hyn. Gosod y sylfaen yma'n gyntaf, mae dioddefaint yn ganlyniad i bechod. Oedd pobl Juda wedi diodde yn enbydus. Ni pren yn gallu dychmygu sy'r brofiad oedd y Babyloniaid wedi dod. Gan ddinistrio trefi a phen trefi. A nhw wedi dod gan osod gwarchau ar Jerusalem. A'r bobl yn gaeth tu fewn, yn llwgu. Ac yna, yn y pen draw, mae'r Babyloniaid yn torri trwodd ac yn dinistrio'r ddinas. A felly oedd dioddefaint yn reality iddyn nhw. Oedd y profiad di amlygu hunan mewn llawer o ffyrdd, a falle bod chi'n gallu uniaethu gyda o leia rai o'r teimladau sy'n cael ei mynegu yma. A ddim darllen eto, ond tysych chi'n mynd ac yn edrych, mae ydych chi pob math o bethau yn does, a adnod 1 yn sôn am unigedd. Adnod 2 yn sôn am wylo, digysur a'r profiad o gael eich bradychu. Adnod 3 yn sôn am gaethiwed a gorthrwm. Adnod 4 a 5 yn sôn am gysineb gan elynion. Adnod 6 yn sôn am fethiant a siom gan arweinwyr. Adnod 8 yn sôn am gael eich cywilyddio. Adnod 10 yn sôn am dlodi
Adnod 13 yn sôn am iselder, dwys, ungol. Adnod 14 yn sôn am wendid corfforol, mae dyn ni newyn mae'r holl beth yma. Hynny yw, pob adnod, mae dyn ni rhyw agwedd neu rhyw persbectif wahanol, ond mae gyd fel petai yn dod nôl i'r un prif syniad sef dioddef. Maen nhw wedi dioddef. Ac wrth gwrs, i ni gyd yma heno yn gwybod, a fi'n gobeithio bod ni gyd yn gallu cytuno fod dioddefaint yn beth gwael. A reswm pam ni gyd yn gwybod hynny, a gobeithio le yn gallu cytuno fod dioddefaint yn beth gwael, yw oherwydd bod ni gyd ar ryw adeg neu gilydd wedi dioddef. Falle ddim fel hyn, ond ni gyd di profi'r math yma o beth. Ac wrth gwrs, dyna pam mae llawer o bobl yn y byd yn trial gwneud dioddefaint fel rhyw fath o sail ar gyfer moeseg. Dyna sydd ni'n dewis ac yn penderfynu beth sy'n dda neu'n ddrwg, ydy yn arwain at ddioddefau. Maen nhw'n trial gwneud hynny achos maen nhw'n cyffesu mae dioddefaint yn rhywbeth cyffredin i ni gyd ac yn rhywbeth dylsyn ni i gyd gytuno sydd yn anymunol. Mae'n wir, mae dioddefaint yn beth ofnadwy. A gweud y gwir, gallwn ni fynd ymellach na hynny a dweud fod dioddefaint yn beth annaturiol. Dyna pam fod dioddefaint yn beth mor ychafu. Dyna pam fod dioddefaint yn rhywbeth sydd yn corddi ni gymaint, achos mewn ffordd dyw e ddim yn beth naturiol. Dyw e ddim i fod yma o gwbl. Mae fel sa'n gwybod os chi erioed wedi bod mewn parti, a lle mae yna gatecrasher wedi dod. A mae'r person yma'n dechrau creu trafferthio. Yn dechrau torri pethau. A mae pawb yn edrych ar ei gilydd yn meddwl, pwy yw hwn? O le mae wedi dod? Pwy wnaeth adle i fewn? Pwy wnaeth wahodd hwn? A dyna sy'n ni'n teimlo'n dyfa, ni'n edrych ar y byd o'n cwmpas ni, a ni'n gofyn, o le mae hyn wedi dod? Pwy wnaeth wahodd hwn i fewn? A'r ateb sylfaenol yw ni. Na'r ateb mae'r Beibl yn ei roi. Dyma yr wers sylfaenol i ni angen dechrau gyda yn llyfr Galarnad. Mae dioddefaint yn ganlyniad i bechod. Wrth gwrs, ni'n gweld hynny am llawer ohoni'n gyfarwydd gyda shwd ddigwyddodd hynny nôl yn llyfr Genesis. Hanes y creu ac yna hanes y cwymp. Duw yn creu byd perffaith, byd oedd e'n galw yn dda iawn, byd oedd yn baradwys, byd oedd heb ddioddefaint, heb boen, heb galar, heb angen, heb farwolaeth, heb dlodi, heb iselder, heb yr holl bethau na fydd i restru yn barod, heb bechod. A reswm pam fod y pethau mae gyd i dod i fewn, a reswm pam fod dioddefaint yn bodoli o gwbl yw oherwydd fod ein pechod ni yn gwrthryfel ni fel pobl wedi gwahodd ei fewn. Mae'r ddynoliaeth yn adda wedi dewis hyn. Di dewis troi cefn ar Dduw a mynd i ffordd ei hun ac oherwydd hyn, fel canlyniad un pechod ni, rydyn ni'n dioddef. Nawr ar y pwynt yma, mae angen i fi gymryd cam bach yn ôl. A mae eisiau ni wneud rhywbeth yn hollol glir. Dydw i ddim yn dweud fod pob enghraifft o ddioddefaint yn y byd yn ganlyniad uniongyrchol i bechod penodol. Na, mae hynny yn syniad sy'n fwy cyffeleb i karma. Hynny, os chi'n gwneud pethau drwg, bydd pethau drwg yn digwydd i chi, nid yna i fi'n i olygu.
Y norm mewn bywyd, o ddydd I ddydd, trwy hanes yw, pan y pethau gwael yn digwydd I fi, pan mae'r person yn colli wallet nhw, neu'n colli iechyd nhw, neu'n colli teulu nhw, neu'n colli swydd nhw, dwi ddim achos bod Duw yn cosbi nhw yn benodol am bechod penodol. Nid yna'r norm. Ond mae hynny yn gallu bod yn wir ar adegau. Mae yna nifer o esiamplau dyn ni yng Nghaerdydd lle mae yna unigolion ond yn bennaf cenhedloedd cymunedau sydd yn cael eu cosbi yn uniongyrchol am eu pechod. A pan ni'n darllen ymlaen I lyfr y datguddiad ar hyn sy'n cael ei ddweud am y dyddiau diwetha mae ni'n byw ynddyn nhw, yr awgrym yw fod yr un peth yn mynd I fod yn wir. Fydd na adegau lle mae Duw yn dangos ei farn, lle mae Duw yn gweithredu ac yn cosbi hyd yn oed yn y bywyd ac yn y byd yma. Ac yng nghyd-destun Galarnad, dyna'r union beth oedd wedi digwydd. Chi'n methu osgoi hynny? O Duw, di rybuddio'r bobl dro ar ôl tro, dyma oedd yn ei gwynebu nhw. Os nag o'n nhw yn newid, os nag o'n nhw'n ymateb i'r rhybudd, os nag o'n nhw yn edifarhau, bydd y barn a distryw yn dod. A dewisodd y bobl parhau fel oedd. Dewisodd y bobl gwrthod newid. A felly, oherwydd ei gyrthryfel nhw, canlyniad eu pechod nhw oedd bod nhw yn dioddau. A fi'n credu bod eisiau ni o leia fod yn agored i'r ffaith bod hyn yn gallu ar adegau bod yn wir yn ein dydd ni hefyd. Fi'n cofio nôl ar ddechrau'r pandemig. A llawer iawn o Gristnogion yn gyflym iawn I ddweud mae nid canlyniad I bechod oedd yr hyn oedd yn digwydd. Oedd fel petai yn cael drws ar y posibilrwydd yna'n gyfan gwbl. Na, bydde Duw ddim yn gweithredu fel yna. Sa'n siŵr bod ni'n gallu dweud hynny. Sa'n ni'n gallu bod yn sicr naill ffordd na'r llall, byswn ni peth yn ddigon I ddweud bod fi yn gwybod yn union be mae Duw yn meddwl a be mae Duw yn gwneud ym mhob sefyllfa. Mae'n amlwg, hyd yn oed o'r un esiampl yma, fod na adegau lle mae Duw yn gallu caniatáu I drychinebau I ddigwydd, a hynny mwyn dangos ei farn cyfiawn yn erbyn pechod. A gweud y gwir, fi'n credu bod ni ar dir llawer saffach I ddweud hyn. Pan mae trychinebau yn dod, pan I ni'n dioddau, os yw hynny ar lefel personol neu ar lefel cymunedol, I ni'n derbyn mae y ffaith sylfaenol yw bod dioddefaint yn digwydd am ein bod ni'n bechaduried sy'n byw mewn byd syrthiedig. A gan ein bod ni'n bechaduried sydd mewn byd syrthiedig, dylsyn ni fod yn chwilio ein calonau ni ac yn holi'n hunan ydy hyn yn arwydd o ddicter Duw yn erbyn pechod. Ydyn ni yn euog o ryw wrthryfel penodol, beiddgar, di-edifar yn erbyn yr arglwydd sydd wedi arwain at hyn. Mae'n ddiddorol I fi, a falle wnaethoch chi sylwi wrth i'r awdur yma. Ni ddim yn gwybod pwy oedd e. Bosib mae Jeremia, y tebyg yw, mae rhywun diwiol oedd yn caru'r arglwydd ac yn ceisio dilyn yr arglwydd oedd e. Ond pan mae e'n sôn am yr hyn oedd I digwydd, mae'n sôn nid jyst am pechod y bobl, ond mae fel petai ar adegau yn hawlio hynny ac yn cymryd cyfrifoldeb am hynny arno fe ei hun. Un enghraifft, adnod 18. Mae'n dweud mae'r arglwydd yn gyfiawn ond gwrthryfelais yn erbyn ei air. Mae'n bosib iawn yn nid ei ogrwydd personol
oedd yn gyfrifol am y pethau hyn, ond oedd e'n derbyn y bosibilrwydd fod e wedi cyfrannu ato fe, ac oedd e'n uniaethu ei hunan gyda'i gymdeithas e, ac oedd e'n cyffesu, ni'n heiddi. Ni'n heiddi beth bynnag rhy ni yn ei dderbyn gan lawer arglwydd. A mae'n lot fwy i ddweud, ond fi'n credu bod hyn yn safbwynt llawer iachach i ni fod yn dechrau ohoni. Mae'n mynd i roi persbectif llawer gwell i ni pan mae adegau anodd yn dod. Ar lefel sylfaenol, mae'n dioddefaint ni yn ganlyniad i bechod. A mae lle i ni chwilio'n calonau. A gweld, siwr i ni, ger bron Duw. Mor aml, pan mae adegau anodd yn dod, os ni'n onest, y cwestiwn cyntaf ni'n gofyn yw pam fi, ynddo fe? Pam fi? Pam bod hyn yn digwydd i fi? Mi'n credu lle ni angen dechrau yw trwy ddweud, wel, pam ddim fi? Dyma rwy yn ei heiddi. Mae'r Beibl yn glir, nid oes neb cyfiawn, nac oes un. Ond dyma'r union beth mae ddynoliaeth syrthiedig yn ei heiddi a wedi gofyn amdani. Nawr, fel fi'n gweud, fi eisiau pwysleisio, dylsyn ni ddim falle fod yn mynd trwy'n bywyd ni, a pob tro mae rhywbeth gwael yn digwydd i ni, mae'n rhaid bod Duw yn neud hyn mwyn yn nghosbi. Na. Hynny yw, fel Cristnogion, does na ddim collfarn yn ein herbyn ni. Neith e beth yn gadael ni. Ac eto, mae eisiau ni fod yn gofyn y cwestiwn yma'n does. A'n sicr, mae'n cymuned ni angen fod yn gofyn y cwestiwn yma. Hynny yw, pam fod hyn yn digwydd? Wel, oherwydd mae dyma i ni'n ei heiddi. A'r gwir yw, fi'n meddwl mae hwnna'n newid yn dydi. Mae'n newid ein profiad ni o ddioddefaint. Yn hytrach na bod ni'n bobl sydd yn credu bod ni'n heiddi daioni, yn heiddi llawenydd, yn heiddi iechyd, yn heiddi moethusrwydd a bywyd tawel, i ni'n derbyn, wel na, a gweud y gwir, sa'n heiddi unrhyw beth, ond am farn Duw. A felly mae unrhyw beth da fi ni dderbyn yn arwydd o'i ras ac o'i gariad y. Na beth i gweud, bod na neb cyfiawn. Wrth gwrs, mae yna un eithriad yn does. Yr eithriad i'r rheol yma yw'r arglwydd Iesu Grist ei hunan. Fe nath e ddioddef, ond oedd ei ddioddeffaint yn wahanol, yn doedd. Oedd ei ddioddeffaint yn ganlyniad i bechod, ond mewn ffordd gwbl wahanol i ni, oherwydd nath e ddewis hyn. Nath yr arglwydd Iesu Grist erioed gwneud, na dweud, na meddwl unrhyw beth oedd yn golygu bod e'n heiddi gwynebu canlyniadau'r cwyn. Fe yw'r eithriad. A fe ddewisodd e. Chi'n gweld, nath e ddewis dod. Nath e ddewis diodde. Nath e ddewis i hyd yn oed cymryd canlyniadau'n pechod ni arno fe ei hun. Nawr, fe ddylse hynny yn rhyfeddu ni. Oherwydd be mae'n dangos? Mae'n dangos yn gyntaf bod gennym ni Dduw nawr sydd yn Iesu Grist yn cydymdeimlo gyda ni. Dwi ddim yn Dduw oer a phell. Na, mae di dod a mae'r arglwydd Iesu di uniaethu ei hun. Mae di dewis cymryd ein dioddefaint arno fe ei hun. A gweud y gwir, nath Iesu ddiodde mwy ag unrhyw arall erioed. Oherwydd nid yn unig nath e wynebu y groes a'r boen, ysbrydol a emosiynol a chorfforol ofnadwy hynny, ond nath e ddioddef fel un gyfan gwbl dieog. A mae hynny wrth gwrs yn gwneud i ddioddefaint ein llawer gwaith.
Achos yr unig reswm nath hynny ddigwydd iddo fe oedd achos bod e wedi dewis cymryd arno fe ei hun mwyn ein hachub ni. Ond mae hynny nawr. Pan ni'n gweld hynny, mae hynny yn mynd i newid, gobeithio, y ffordd i ni'n gweld y groes. Pan ni'n gweld y groes nawr, yng ngoleuni ein haeddiant ni, mae'n gwneud y groes hyd yn oed yn fwy ofnadwy o beth, yn dydi? Fod yr un di-fai, di-nan, di-bechod, di-eog, fod wedi gorfod diodde. Hynny, mae'n dod hyd yn oed yn fwy o travesty, yn dydi? Mae'r groes hefyd wedyn yn dod yn llawer fwy o ryfeddod. Achos bod wedi dewis hynny ein mwyn ni. Mae'n pechod ni yn golygu pan y dioddefaint yn dod, dyna ni'n ei heiddi. Os ni'n heiddi yn uniongyrchol neu yn anuniongyrchol, does yna ddim lle dyn ni gwyno. Dyna rydyn ni wedi ddewis. Dyna rydyn ni yn ei heiddi. Ond mae Crist wedi dewis diodde mwyn delio gyda ein pechod ni. Mae wedi dewis cymryd y gosb i ni'n heiddi. Mae wedi gwneud hynny mwyn ein cymodi ni a Duw. Mae wedi gwneud hynny mwyn clirio ein eogrwydd ni. Mae wedi gwneud hynny mwyn agor ffordd i nefoedd a deiar newydd. Perffaith. Unwaith eto. Byd heb boen. Byd heb bechod. Byd heb yr holl bethau ofnadwy yma. A mae wedi ennill hynny i ni trwy ddioddefaint. Diolch iddo. Amen. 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 Ond ni'n mynd i barhau i feddwl am brofiad yr arglwydd Iesu trwy ganu o'n atodiad ni. Rhif 35 yn yr atodiad. Am weld y wawr ar y tywyllaf ddydd. Crist ar ei ffordd i Galfari. Barnwyd gan y byd yn ei guro'n friw, a'i roi ar groes o bren. O'r fath rhywun. Grym y groes. Oen ein Duw yn dioddau loes. Dig y nef arno ef. I'n gael maddeiant wrth ei groes. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu, dyn gilydd.
Ni weddio o arglwydd i ni gofyn am dy gymorth di nawr. Ni'n gwybod fod hyn ni wedi bod yn meddwl amdano ac yn ei weld yn dair. Mae'n nhw'n bethau anodd, bethau mawr, mae'n ddirgelwch yma, arglwydd a ni'n gwybod fod yna gymaint sydd angen i ddweud ac angen i ddal ochr yn ochr fel petai. Helpa ni felly. Dad, helpa ni dderbyn yr hyn mae dair di ni ddweud amdano ni. Ond diolch i ti hefyd am yr gobaith yna'r newyddion da yna sydd gennym ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Dad, ein gweddi ni yw dros yr wythnosau nesaf yma bydd yr hyn i ni ddysgu o lyfr Galarnad yn gymorth i ni. Beth bynnag i ni'n ei wynebu. Dad, bydd gyda ni nawr. Ni'n gofyn am yr wythnos sydd o'n blaenau. Bydde di yn agos ato ni yn gymorth hawdd i'w gael. Yn enw'r arglwydd Iesu. Amen.